Hello Mising réngam, appíngém kumríksudung, nolu appíngé kinla dung je ngoluk Duargaon dolung sé, Sinying ké Ali Aye Lígang légapé appíngé dagrop dung, Sinying ké Ali Aye Lígang sém ajjoko aigampé ngolu patipé émna appíngé sesta kídung, édíko sopol ji kinma kintu ngolu appíngé juboké milila ajjoko kostong sidung, odé adang do ngolu dudiniya karjosusi latung, karjosusi dé gasumai dung, kintu odé adang do ngoluké sonam, atar sonam ba jum sonam ngoluké ankam sunam dung, sunam jodi molu dangmílo, solu dangmílo nolu ngolu mokoi lai, ngoluké jubok president dém si contact lai, kintu odok bikhoye ajjoko ngoluk jubok president dé lubiyépé nolum ajjoko tatkatoka. Appíng Mising réngamém kumríksudung. Ngoluk Duargaon Jubok Songho dé bí eibar sukké dítak sokké Ali Aye Lígang dém pupo jarpopé dagropnam légang ngolu agerém gertíl dung. Appíng réngamé kérang réngamé kabegai dung. Odok, appíngé gílangka ngoluk Ali Aye Lígang dopé. Ok, ngolu supak appíngé kindungaibo je dírbí yumé dé dudiniyangku iyé émna. Ngoluké dudiniya dírbí yumé dok prothom yumé do ngolu, ngoluké Ronga Nodi atak sokké ommang kídí dé sojo solam né kídí dé sonaye. Buluk légang ngolu atar sonamém si létung, ba ajon sonamém si létung. Odok, ainé sojoné appíng sisa nopia gíala, ngoluké monso tayoro, ngoluk monso dém ír pongkírnam légang, ngoluké Mising dírbí sim pupo jarpo monam légang appíng gíla, ngoluké dírbí yumé dém írga mobite. Yumé dokké dírbí yumé dém na, ngolu atar sonam, ajon sonam, odok, mane appíng competition dok logot do ngolu jorito mon létung. Gotike sékoi mél dumílo sin ngoluk dírbí yumé dé soye stage tayo dolom na. Édémpé mél duné kídí dé mane gíalaye ngoluké songkolo. Ngolu besiko airém lamang, mane ngolu digolia karjosusi jihetu latung émna prothom yumé dokké karjosusi dém ngolu ajjoko komaina létung. Ei gotike appíngé somoyor proti lokho rakhi appíngé gílangka, appíngé somoy ako appíngé lagidak, bipa dak, émpila ngoluké sin somoy dé píropé sin ngolum sin lagidak. Ei gotike appíngé gíla, ngoluk dírbí yumé dém írga mote ka émna na, ngo nok joriyote ludubo na. Odokké, sékoi sonam ankam suné kídí dé, nolu appíngé contact number, president dok contact number dém biyé, nolu appíngé jogajog laipé odokké sé ngoluk jubok ajon ako dung, no okai luyéné, Lígang bikhoye. Ngoluké léga sé eibar dudiniya karjosusi odok légapé ai kangkanpé patipé émna mérung appíng réngamé gíkum sugela ngoluké léga so ai kangkanpé sonamém sobiteka singer sin gíyé ai kangkanpé kabigel gílangkuka émna lupa líkdung. Takam réngam dopé. Mising réngam! Ali Aye Lígang! Mising réngam!